Helo, siwmai. Mae hwn yn rhan o gyfres o gyflwyniadau rwy'n wneud wedyn ar y cwricwlwm newydd. Mae hefyd yn ymwneud â'n dehongliad i am fy marn i am rhannau o'r cwricwlwm i Gymru yn hynny o beth wedyn. A hoffwn ni rannu syniadau i wedyn am elfen o'r cwricwlwm wedyn, sef syniad yma o datblygu cwricwlwm holistaidd yma yng Nghymru. Mae geiriau fel cwricwlwm Holistaidd yn ddangos yn aml iawn a gyfynir i ni newid pethau yma yng Nghymru gyda diwiau fel estyn a Llywodraeth Cymru yn datgan bod angen ni addasu a datblygu dulliau newydd o weithio yn ein stafelloedd dosbarth yn ysgolion ni. Ond aml iawn, does neb yn esbonio pam bod angen wneud hyn, beth yw y manteision. Nod cyflwyniad yma wedyn yw egluro pam yn fy marn i rwy'n credu bod angen wneud hyn. Mae'r fframwaith, mae'r cwricwlwm ei hunain wedyn yn datgan yn y cyflwyniad ar y dechrau bod am agwedd integredig tuag at ddysgu ac addysgu. Mae canllawiau cwricwlwm i Gymru yn arwyddo cydweithredu a chynllunio dysgu ac addysgu traws ddisgyblaethol o fewn ac ar draws meysydd, bydde hyn yn galluogi dysgwyr i adeiladu cysylltiadau ar draws eu dysgu a chyfuno gwahanol brofiadau, gwybodaeth a sgiliau. Right, gwych, right. Mae hwnna yn ffantastig, a rwy'n cytuno i'r carn gyda hynny yw, ond beth mae hwnna yn olygu mewn gwirionedd? Beth mae'n ei olygu i chi fel athrawon? Yn y cyflwyniad arall, fi wedi sôn am y dyn yma, Simon Sinek, a mae Simon Sinek wastad yn dadlau bod angen ni esbonio pam. Mae'n allweddol bwysig. Os ych chi moyn rhywun i fabwysiadu ffyrdd newydd neu mabwysiadu syniadau newydd, mae'n allweddol bwysig bod ni'n esbonio pam i'r pobl hynny. Hoffwn eich cyflwyno falle ar y dechrau mynd iddi ddadl oesol mewn addysg rhwng arbenigwyr a chyffredinolwyr, gyda'r nod o newid eich meddwl efallai, neu o leiaf eich gwneud chi'n ymwybodol o'r ddwy ochr ac amlinellu sut mae'r cwricwlwm yn gweld y dadl yma wedyn. Mae dadl yma o arbenigwyr, y cyffredinolwyr falle, wedi cael ei beirniadu am gannoedd o flynyddoedd addysg cyffredinol, ac mewn llawer o wahanol wledydd wedyn, bych chi gweld yma ym Mhrydain ni'n sôn o Jack of all trades, master of none. Yn China, maen nhw'n gweud rhywbeth fel yn meddu ar nifer fawr o gellill, ac eto dim un ohonynt yn finiog. A falle'r ffefryn i fi wedyn yw 9 trades, the 10th one is hunger yn Estonia. So fel chi'n gweld, beirniadaeth hall yma wedyn o addysg gyffredinol. Ac i raddau heleth, pe bach chi wedi gofyn i fi 5 mlynedd yn ôl, byddwn ni wedi cytuno 100% gyda'r holl dywediadau yna am addysg, a byddwn ni'n cytuno gyda fe. Ond ni wedi dechrau'r broses o weithio ar y cwricwlwm newydd tua 4-5 mlynedd yn ôl. Pryd es i fyny i Fenyw Cymru yn Gogledd Cymru wedyn gyda dros 200 o athrawon eraill wedyn. Ddim cweit yn gwybod beth o'n i'n mynd i wneud, ond dyma Graham Donis yn aros ar y llwyfan, o'n i'n ffodus yn ni'n ysgol arloesol, a ni'n un o'r bobl hynny oedd gyda ni, oedd y dirprwy gyda fe, mae Graham Donis yn sôn wedyn am y cwricwlwm newydd a'n rôl ni wrth datblygu'r cwricwlwm hynny beth. Yn agos i'r diwedd wedyn, dyma dirprwy yn troi fi a gweud, bynnau peint i ti os ti'n gofyn cwestiwn. Oce, iawn, wedi si. Lan y 200 o athrawon eraill, dyma fi yr unig un i roi law lan a gofyn cwestiwn i Graham Donis. A dyma i'n gofyn y cwestiwn syml, okay, what happens to history and what happens to GCSE? Rwy'n parhau i gael y cwestiwn yna hyd heddi dros 4 mlynedd yn hwyrach gyda llaw, gyda nifer fawr o athrawon uwchradd ar hyd a lled Cymru. A dyma Graham Donis yn y troi, a dyma fe'n gweud, well, it's up to you to decide. A dyma yw'n wirioneddol yn teimlo ar y pryd, ond mae wedi ffobl fi off. Dwi'n fel yn gwrando, ni'n gweud yn gwiriad efo cwestiwn. Ond mewn gwirionedd oedd e'n gweud y gwir. Oedd e'n lan i ni fel athrawon i benderfynu ar y cwricwlwm a'r ffordd o'n i moyn mynd tuag at y cwricwlwm newydd. Ond ni wedi newid yn farn ni, a rwy wedi newid yn farn ni yn glir an y maes yma. Ond ni wedi gofyn y cwestiwn am 2 reswm. Un hanes, o'n i wedi dysgu hanes eriod, a ni'n hyderus iawn yn y ffaith o'n i ddim yn moyn colli hanes fel pwnc yn ein ysgolion ni. Ond wrth i fi edrych yn fwy fanwl ar beth o'n i'n dysgu yn ein ysgolion ni, lefel A enghraifft, o'n i'n gofyn i'n disgyblion i feddwl pam bod rhywbeth wedi digwydd yn hanesyddol. Ac yn i roi'r acronym i nhw i helpu nhw bod y reswm pam oedd rhywbeth wedi digwydd oherwydd pesger,
bod political, economic, social, cultural, religious pethau. Dyna'r resymau pam bod pethau newid. A mewn gwirionedd, oedd astudio hynny, beth o'n i'n neud oedd edrych ar dynieithau. O'n i'n dysgu hanes, beth oedd digwydd yn y gorffennol, ond o'n i'n dysgu dynieithau yn ogystal â hynny o beth. O ran tygau wedyn, o'n i'n un o'r bobl hynny oedd yn rhan o'r gyfrifol am lunio'r tygau newydd. Tygau newydd jyst wedi cael ei gorffen, wedi cael ei creu y tygau hanes sy'n cael ei disgyn yn ysgolion ni bellach heddi. A ni'n hapus gyda fe, ni'n lot o waith arno fe ac yn y blaen. Symud newid hwnna, o'n i wedi penderfynu fy meddwl i. Ond wrth i fi edrych nôl ar y tygau hynny wedyn, mae'n wael. Mae tygau, chybod, a fi'n gallu beirniadu fe, achos fi'n un o'r bobl oedd yn gyfrifol, yn rhan o'r gyfrifol am lunio fe. Mae'n rhoi cymaint o bwyslais ar ffeithiau. Ni'n gofyn i'n plant ni ddysgu cymaint o ffeithiau ar gyfer y tygau hanes. Oedd yn ferch i'r enghraifft, un o'r pobl cyntaf, yn y cohod cyntaf i eistedd ar arholiad. A dyma fi'n troi, ni'n cysau hanes, a ni'n gweud pam, oherwydd angen fi ddysgu cymaint o ffeithiau. Oedd rhaid i fi ddysgu fwy am hanes bron o fod neu unrhyw bwnc arall. A ti oedd y diawl bach oedd yn gyfrifol am greu'r tygau hynny. So fel fi'n gweud, o'n i wedi newid yn feddwl i. Ac mwyn deall hwnnw falle'n well wedyn, mae rhaid chi edrych ar fy naeth dysgu gyda loes i. Chi'n gweld chi'n edrych arna, chi'n gweld, waw, mae'n gallu gyda'r dyn bach yma. Ond rydw i eisiau chi edrych yn ofalus iawn ar y llun yma, i weld os chi'n gweld rhywbeth. Chi'n gallu gweld e? Ie, y dyn reit ar y diwedd wedyn gyda'r rycsac coch. Yn gwneud cyrraedd mewn eto, falle yn gwneud rhywbeth i ffwrdd ohono fe. Ond iawn, beth yw'r pwynt am hwn? Pam mi wedi droi y naeth dysgu gyda loes i? Wel, byddwn i'n dadlau na oes neb, a fi'n cynnwys pob un o chi sy'n gwrando ar hwn wedyn, wedi mynd lawr o ffordd arbenigol o ran dysgu'n fwy na fi wedyn. Byddwn i'n dadlau, fi'n curo chi gyd, fi yw'r rhif 1 byddwn i'n dadlau. Wrth gwrs, byddai wrth fy modd pe bai chi gyda fi a byddwch chi'n dod nôl i fi ac chi'n dadlau'n groes i hynny. Ond dyma pam rwy'n hawlio falle slot rhif 1. Gan fy mod wedi mynd trwy'r siwrne yma, trwy addysg wedyn, a trwy dysgu wedyn, o'r ysgol gynradd, ysgol uwchradd, i'r brifysgol, ac wrth i fi fynd ymlaen wedyn i wneud doethurach, dyma'n maisydd astudio fi mynd yn gilach ac yn fwy cul ac yn fwy cul wrth i chi symud ymlaen. A oedd yn y pen draw wedi gwneud fi nid doethuriaeth ar rhyfel cartre America, effaith rhyfel cartre America ar Gymru. A iawn, gallwch chi weld wedyn y milwr. Efallai o'ch chi ddim wedi gweld ar y cyntaf, mae'n rhywbeth o optical illusion, efallai chi ddim yn gweld, chi gweld y milwr Americanaidd ar rhyfel cartre America gyda'r faner Cymrag hwnna wedyn. Gallaf, am y marn ni, gan bod fi sy'n adrodd yr stori yma wedyn, Huw's World, o leiaf honni fy mod i'n un o brif haneswyr hanes rhyfel cartref America i dylanwad ar Gymru. Waw, fi'n gwybod bod hwnna'n mynd i chwethu socs chi off efallai ar hyn o bryd wedyn. Ac oherwydd hynny, byddwn ni'n dadlau bod neb yn fwy arbenigol na fi yn hynny o beth. Ond wrth i fi fynd ymlaen ar hyd siwrne bywyd wedyn a addysg a dysgu wedyn, byddwn ni'n edrych ar beth i fi'n neud nawr. A fi'n darllen llyfrau wedyn ar addysg, gwyddoniaeth, crefydd, celfyddydau, mynegiannel, teithio, mae'n llawer fwy eang efallai yr hyn i fi'n neud nawr. Byddwn ni'n dadlau fod mod yn bersonol wedi newid bron fod 100% wedyn o falle yr arbenigedd yma a symud i ffwrdd o'r arbenigedd yma i ble fi nawr falle yn darllen llawer mwy eang. A i fi yn bersonol, mae angen i sicrhau bod ni'n neud hwn yn yn ysgolion ni ar hyn o byd. A dyma falle yr ysymau pam bod angen ni mabwysiadu dulliau fwy cyffredinol o ddysgu. O'ch chi'n gweud, alright, gwych yw, ffantastig, ond pam? Mae angen ni newid yn dulliau dysgu ni. Wel, mae'n dibynnu i raddau helaeth ar yr angen i ddatblygu arloesedd a chreadigrwydd mewn ysgolion. Mae dwy safbwynt gwahanol iawn ar sut mae arloesedd yn gweithio a datblygu. A fel chi'n gweld ar y sgrin gyda chi hwnna, mae arloesi cynyddol, incremental innovation, fel chi'n gweld, mae ddim yn well yn y Saesneg na'r Gymrag, yn dynodi syniad mae'r hyn sy'n gyrru arloesi yn ei flaen yw ennill gwybodaeth dyfnach gan arwain at gyfres o welliannau bach. Enghraifft James Dyson a'i peiriannau mae fe'n cynhyrchu wedyn, maen nhw'n gwneud newidiadau bach mwyn cynhyrchu yr arloesedd mae'n creu wedyn. Yr ail ffordd wedyn yw arloesedd ailgyfunol, recombinant innovation.
Mae'n cymryd dau syniad gwahanol o feysydd gwahanol, nad oedd yn perthyn i'w gilydd o'r blaen ac yn cyfuno nhw at ei gilydd. Dyna beth yw arloesedd ailgyfunol. Ond beth yw'r ffordd orau o falle esbonio hwn wedi cael ei greu gan y dyn yma, Matt Ridley, a mi'n dwlu ar yr esboniad yma, mae'n dod â rhyw. Unrhyw beth sy'n dod â sex mewn ac yn y blaen wedyn i esbonio fe llawer yn gwell. Fi ddim wedi cyfieithu hwn oherwydd fi'n teimlo bod e'n gryfach yn y Saesneg efallai gwreiddiol. Dyma beth mae fe'n gweud, sex is what makes biological evolution cumulative, because it brings together the genes of different individuals. A mutation that occurs in one creature can therefore join forces with a mutation that occurs in another. If microbes had not begun swapping genes a few billion years ago, and animals had not continued doing so through sex, all the genes that make eyes would never have got together in one animal, nor the genes that make legs or nerves or brains. Evolution can happen without sex, but it is far, far slower. And so is culture. If culture consisted simply of learning habits from others, it would soon stagnate. For culture to turn cumulative, ideas need to mate. A syniad yma bod angen syniadau cael rhyw gyda'i gilydd. Os chi'n meddwl hwnna yn yn ysgolion ni, mae angen i'r adran dyniaethau cael rhyw gyda'r adran mathemateg fy'n ni dadle. Mae'r adran gwyddoniaeth y technoleg gyda celfyddydau mynygiannol. A fi ddim hyd yn oed yn gwybod beth mae'r adran ieithoedd yn mynd i wneud gyda'r adran iechyd a lles yn ymwneud. Ond trwy cael rhyw gyda'i gilydd, maen nhw'n creu arloesedd ailgyfunol y marn Matt Ridley. Gormod y rhyw gyda chi fyna. Wel, dych chi edrych ar enghraifft arall efallai. I edrych ar waith rhywun sy'n ymwneud â'r maes yma wedyn. Professor Brian Huw. Oedd wedi edrych ar 26 miliwn o erthyglau gwyddonol wedyn rai academaidd a draws 8,700 o gyfnodolion oedd yn mynd yn ôl dros 50 o flynyddoedd. Ymchwil anhygoel, gyda chi ddadle. Oedd e'n rhan o dîm oedd wedi edrych ar hyn. A dyma nhw'n edrych ar 3 cwestiwn syml. Beth sy'n creu gwyddoniaeth wych? Trwy edrych ar yr holl erthyglau yma, beth sy'n creu gwyddoniaeth wych? Ble mae'r syniadau gorau, oedd y cwestiwn syml arall, a oes unrhyw bratrymau yn datblygu o'r ymchwil yma? A dyma beth yn wedi darganfod. Y papurau a gafodd yr effaith fwyaf oedd y rhai a gafodd yr hyn a alwodd yr ymchwilwyr yn gyfuniadau pwnc annodweddiadol. Hynny yw, papurau a oedd yn pontio ffiniau traddodiadol, torrodd y papurau hyn drwy'r muriau cysyniadol rhwng pynciau a seilos meddwl, gan greu syniadau a phosibiliadau newydd. Mae'r hyn mae'n galw y wow factor. Mae llawer o cyfuniadau nofel mewn gwirionedd yn ddau syniad confensiynol, ond pan fyddwch chi'n ei rhoi at ei gilydd, waw, mae hynny'n sydyn yn rhywbeth gwahanol iawn. Mae'r Cwricwlwm i Gymru yn cynnig y cyfle i ni i ddatblygu rhywbeth waw, i ddod y pethau at ei gilydd ac i greu system addysg gwell yma yng Nghymru byddwn ni'n dadle. Ond chymod beth, yn go hwn rhywbeth newydd, yn go hwn rhywbeth syfrdanol newydd i fi wedi dyfeisio neu rhywbeth fel la. A pe bai chi'n edrych ar enghraifft ar y 15 gwyddonydd, dyma beth sy'n gyda chi'n mynd, 15 gwyddonydd mwyaf yn y byd yn ôl Encyclopedia Britannica. Dim un o'n nhw'n merched gyda llaw wedyn, os chi'n edrych ar y Newtons, y Galileos, y Laplaces, y Faradays chi. Mae pob un ohonynt yn gyffredinolwyr yn hytrach nag yn arbenigwyr, y gweddill wedyn gyda chi mynd hyn. Ond hefyd, yn ogystal â hynny wedyn, cymharodd ymchwilwyr ym Mhrifysgol Talaith Michigan State, edrych ar gwyddonwyr enillodd gwobr Nobel a gwyddonwyr eraill o'r un cyfnod. So cymharu pobl gyda'i gilydd. Pobl wedi ennill y gwobrau Nobel a gwyddonwyr eraill o'r cyfnod wedyn. Ar hyn dyma nhw'n darganfod. Os ych chi wedi ennill gwobr Nobel, o'ch chi'n dwywaith yn fwy tebygol o ganu offeryn cerdd. 7 gwaith yn fwy tebygol o dynnu llun, peintio neu gyrflunio, 12 gwaith yn fwy tebygol o ysgrifennu barddoniaeth, dramâu neu llyfrau poblogaidd, 20 gwaith yn fwy tebygol o berfformio fel actorion, dawnswyr neu consirwyr. Fe gyda'i anhygoel pe bach chi'n edrych yna fe. Ond hyd yn oed os byddwn ni'n edrych wedyn ar arweinwyr byd busnes neu arloesedd model yma yn y byd. Os chi'n edrych ar pobl fel Bill Gates, Elon Musk, Steve Jobs, Warren Buffett, Larry Page a Jeff Bezos, dyma nhw'n cael ei edrych yno wedyn gan yr athro Peter Salvoy o Brifysgol Yale.
a mae'n priodoli i'r ffaith ei llwyddiant yn gallu gweld y darlun ehangach. Dyma beth oedd y pobl yma'n gallu gwneud, yn gallu gweld y darlun ehangach, ac nid ydynt yn cael ei llethu gan arbenigedd. Waw, am gweud, heb cael ei llethu gan arbenigedd. Ydyn ni'n llethu ein pobl ifanc ni yn rhy gynnar gydag arbenigedd, a dim yn rhoi'r cyfle yma i nhw weld y darlun llawn efallai. Gwmws yr un peth yw'r syniad sydd tu ôl y syniad yma o'r polymaths yma. Dyma beth mae Waca Ahmed yn gweud. Mae cyffredinolwyr yn dod ar gorau o'r hyn mae dynoliaeth wedi darganfod o bob maes i'w helpu i fod yn fwy effeithiol yn ein maes craidd. A mae hwn yn syniad bwysig. Fi ddim dim ond yn moyn addysg cyffredinol, fi ddim yn moyn addysg arbenigol. Ac gallwch chi edrych ar hwn a chi'n gallu dadle, oce, ti'n dadle hynny, a mae'n hawdd dadle bod ti'n cynnig dadle un ochrog iawn o beth ti'n cynnig, ac rwy'n cytuno gyda hynny. Ond beth ni'n gwneud ar y foment yn ysgolion uwchradd o leiaf, mae mor un ochrog tuag at arbenigedd. Dyna pam i fi wedi rhoi dadl yma i chi. Bellach mae modd dadle bod y byd yn edrych tuag at yr OECD. Os ych chi moyn deall beth sy'n digwydd yn addysg ar draws y byd, byddwch chi'n edrych ar y mudiad yma wedyn. Yn sicr mae Llywodraeth Cymru yn gwrando arnyn nhw. Maen nhw hefyd yn gyfrifol am profion PISA, enghraifft wedyn. So maen nhw'n arwain o ran syniadau yn addysg ar draws y byd. Dyma beth maen nhw'n gweud. A chi'n cofio beth o'n i'n gweud ar y cychwyn, fi moyn chydig o'r ddau. Dyma beth mae'r OECD yn dadle. Nid yw'r byd bellach wedi rhannu'n arbenigwyr a chyffredinolwyr. Mae gan arbenigwyr sgiliau dwfn a chwmpas cil, gan rhoi iddynt arbenigedd sy'n cael ei gydnabod gan gyfoedion, ond nid gwerthoedd y tu allan i'w parth. Mae gan gyffredinolwyr sgiliau eang ond sgiliau bas. Yr hyn sy'n cyfri yn gynyddol yw aml pwrpaswyr, sy'n gallu cymhwyso dyfnder sgil i gwmpas sefyllfaoedd a chymryd rolau newydd. Aml pwrpaswyr. Dyna'r math o bobl. Ni angen y ddau, ni moyn popeth. Ni moyn y ddau yma yng Nghymru os ni am llwyddo. Iawn, felly sut mae hyn i gyd yn chwarae allan o fewn y cwricwlwm newydd? Daw'r disgrifiad yma wedyn o cyflwyniad i'r cwricwlwm i Gymru, a mae'n dadle dros y dull integredig o ddysgu ac addysgu. Dyluniwyd fframwaith cwricwlwm i Gymru i fod o gymorth i athrawon, datblygu dull mwy integredig o ddysgu. Mae'r 6 maes yn dwyn disgyblaethau cyfarwydd ynghyd ac yn annog cysylltiadau ystyrlon a chrif ar draws gwahanol disgyblaethau. Bydd y disgyblaethau unigol hynny yn parhau i chwarae ran bwysig yn arbennig wrth i ddysgwyr ddangos cynnydd a dechrau arbenigo. Yn ogystal â chydweithio, mae'r canllaw yn annog dysgu ac addysgu traws ddisgyblaethol, a hynny o fewn ac ar draws meysydd. Bydd hyn yn galluogi ein dysgwyr i fagu cysylltiadau ar draws eu dysgu ac i gyfuno gwahanol brofiadau gwybodaeth y sgiliau. Mae'r disgrifiad hyn yn nodi'n glir bod angen gwybodaeth arbenigol o hyd wrth i dysgwyr symud ymlaen ei addysg, ond mae hefyd yn cynabod yn glir pwysigrwydd datblygu dull integredig cyfrannol o ddysgu. Ni moyn y ddau yn ein addysg ar gyfer pobl ifanc yng Nghymru. Fel yn nod y sail gwaith, beth yw'r cwricwlwm i Gymru yw fframwaith? Chi sy'n gyfrifol am adeiladu cwricwlwm chi ar gyfer eich dysgwyr chi. Ond mae pwysigrwydd a rhoddir ar datblygu cwricwlwm integredig cyfrannol i'w weld yn glir gan y ffaith bod gan pob maes dysgu a phrofiad adran 5. Os chi'n edrych ar adran 5 wedyn, mae'n cael ei galw'n dylunio'ch cwricwlwm. Adran gyfan wedi neilltuo i amlygu cysylltiadau allweddol ag meysydd dysgu a phrofiad eraill. Mae pob un yn nhw'n cynnwys yr adran yma wedyn sy'n nodi sut gallech chi cysylltu'ch maes dysgu a phrofiad chi gyda'r meysydd dysgu a phrofiad eraill. Yr enghraifft sydd gyda chi ar y sgrin wedyn yw cysylltiadau allweddol gyda meysydd dysgu gwyddoniaeth, gyda'r celfyddydyn mynegiannol, gyda mathemateg a rifedd, gyda ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu, gyda dynieithau a iechyd a lles. Sut mae rhain yn gallu cyfuno a cydweithio gyda gwyddoniaeth a thechnoleg yn hynny o beth. Rwy'n parhau i gael y cwestiwn, beth sy'n digwydd i tygau? A beth sy'n digwydd i hanes ac yn y blam? Wel, mae Graham Donalds yn gallu gadw'r gwrw falle y cwricwlwm. Mae angen i bynciau wasanaethu'r cwricwlwm a pheidio diffinio'r cwricwlwm. Mae hwnna'n allweddol bwysig yn teimlo. Mae angen i sicrhau bod ni ddim yn llethu ein pobl ifanc gan arbenigedd.
Oherwydd dyma beth fi'n teimlo ni'n neud ar y foment. Mae rhaid i ni mewn gwirionedd cael paradigm shift. Mae rhaid ni newid. A chymod, chi'n gweld paradigm, da iawn, Huw, ti'n y geiriau mawr hwnni. Ond yn syml, beth mae hwn yn golygu yw bod set sefydlog o gredoau, syniadau, gwerthoedd neu arferion a ffordd o feddwl gyda ni, sef yn paradigm ni. Enghraifft, falle byddai chi'n mynd nôl 300 o flynyddoedd yn ôl, bod ni'n credu bod y byd yn wastad, bod y byd yn fflat falle. Alchemy lwyddo i wella pob claf sy'n sal. Ond unwaith y bydd disgwyl yn dechrau yn yr ysgol uwchradd, mae ei ddysgu ar hyn o bryd yn symud i ffwrdd o addysg gyffredinol ac yn dod yn bwnc mwy arbenigol. Yn wir gellir dadlau nad yw cysylltiadau dysgu rhwng pynciau yn aml yn cael ei datblygu mwyach. Mewn rhai achosion yn cael ei anwybyddu'n llwyr. Mae'n hollol wallgo wrth i fi edrych nôl am yn gyfnod un yn ystafellau'r dosbarth wedyn. O'n i'n dysgu hanes rhyfel cyntaf yn enghraifft yn blwyddyn 9. Yr adran Gymrag yn dysgu Hedd Wyn yn blwyddyn 7, yr adran Saesneg yn dysgu'r beirdd yr rhyfel cyntaf yn blwyddyn 8. Ond mae hwnna'n hollol wallgo. Mae ysgolion i gyd ar hyn o bryd yn dilyn yr un awyrennau papur. Os chi'n edrych ar y sgrin yma, gwyn yn y delwedd. Mae Cwricwlwm i Gymru yn ein hannog i fabwysiadu paradigm shift, i newid, i beintio yn hawyren ni, papur ni yn felyn, yn gwyrdd, yn goch neu'n las, a teithio i gyfeiriad gwahanol. Oherwydd wedi'r cyfan, os y ni am sicrhau bod addysg yma yng Nghymru yn arwain y byd, mae'n rhaid i ni mabwysiadu syniadau newydd. Rydyn aml iawn yn dod yn garcharorion ein syniadau. Fodd bynnag, mae camu y tu allan i waliau yn caniatáu golygfa newydd. Efallai na fyddai hyn yn darparu gwybodaeth newydd i ni, mae'n rhoi persbectif newydd i ni. A mae'n bwysig bod ni'n datblygu persbectif newydd. Trawodd hwn gartref i fi yn bersonol wedyn allan un o'r Dleithwyr America. O'n i wedi bod yn gweithio yn doethuriaeth i yn rhan amser am dros 2 mlynedd a dydi adnabod yr hyn ddigwyddodd i Gymru, America allan yn y rhyfel. Ond tra'n astudio am Brifysgol Harvard, gyda fi jyst yn dropo hwnna mewn nawr gyda llaw, o'n i allan yn y Dleithwyr America. Dyma un o'r darlithwyr yn holi fi a gweud, os o'n i moyn dod gyda fe dros y penwythnos, oedd yn mynd allan i un o'r brwydrau yma, le nhw'n gwisgo fyny fel mirwel ac yn mynd allan i'r ceiau ac yn y blaen yn ail greu un o'r brwydrau fel cartre America. A gwrthodus i ar y dechrau, oherwydd o'n i'n credu, boys yn ware, gwisgo fyny, a sydd i drilliau blanc yn erbyn ei gilydd. Ond oedd e'n gweud na, mae'n mynd i fod yn drawiadol, mae miloedd o bobl yn mynd i fod myna. A yn y diwedd esi. A chafodd hwn wir effaith gofn yno fi mewn gwirionedd, arweinydd yn fi newid yn farn ni, newid persbectif yn gyfan gwbl, oherwydd dyma fi'n un o'r pobl wedi gwisgo fyny a sydd i'r drilliau. A dyma fi'n mynd nôl a ail ddarllen, ond nid yw'r draws dros 800 o lythyrau gan milwyr Cymreig yn Gymrag oedd wedi ymradd yn y rhyfel wedyn. A dyma fi'n ail ddarllen y lythyrau yna a gweld nhw trwy llyged newydd, hollol wahanol. Dyma newid yn doethuriaeth i yn gyfan gwbl trwy wneud hynny. Mae ydyn Matthew Syed wedyn gyda'i syniadau rebel ideas mewn gweud. Byddwn ni'n dadlau mae hwn fel addysgwyr yng Nghymru yw un o prif newidiadau mae angen i ni wneud os y'n ni'n moyn llwyddo yn addysg. Dyma beth mae'n gweud, bydd llwyddiant dysgwyr y dyfodol yn cael ei datblygu gan y rhai sy'n mynd y tu hwnt i'r categoriau rydyn ni'n gosod ar y byd, sydd â'r hyblygrwydd meddyliol i bontio rhwng parthau, sy'n gweld waliau rydyn ni'n ei adeiladu rhwng disgyblaethau a syniadau ac yn ei ystyried yn rhai symudol, neu hyd yn oed yn rhai y gellir ei torri. Mae rhaid i ni newid, mae rhaid i ni dorri rhain. Dwi'n ymwybodol bod y cyflwyniad yma, falle, braidd yn drwm efallai. So, hoffwn ni orffen gyda stori. A fi moyn i chi dychmygu, os chi'n edrych ar y llun yma, fi moyn i chi dychmygu bod chi'n nôl mewn rhywbeth o time machine i'r canol oesoedd yn hynny. A ni'n teithio ar hyd y lôn yma, fel chi wedi gweld wedyn. Mae yna bob math o lwch, sŵn, gweithgaredd. Rydych chi'n dod ar draws rhywun sy'n wedyn yn sair maen. Ac mae'n morthol mawr gyda fe, ac mae'n malu cerrig. A chi'n mynd lan y dyn yma, chi'n gweud, wel, beth ti'n gwneud hyn? A mae'n edrych yn chi wedyn, beth ti'n credu fi'n wneud? Fi'n torri cerrig. Ti'n gyteg. So, chi'n parhau gerdded ar hyd y lôn yma wedyn, a chi'n dod ar draws person arall wedyn sy'n torri cerrig.
sair maen wedyn. A chi'n gofyn y cwestiwn eto, beth chi'n gwneud dan? A mae'n edrych yn chi a rwy'n gwneud bywoliaeth yw'r ateb. Digon teg, chi'n parhau ar hyd y daith wedyn, a rydych chi'n cerdded ymhellach ymlaen, a nhw'n draws trydydd person sy'n gwneud gwmws yr un swydd wedyn, torri cerrig, a chi'n gofyn, beth chi'n gwneud yma? A'r ateb yw, rwy'n adeiladu eglwys gadeiriol. Os chi'n meddwl am y sair maen olaf yma, nid yw'n gweld eu swydd fel un dibwys, ond fel rhan o rhywbeth mwy. Fel addysgwyr yng Nghymru, i ddatblygu system addysg o safon fyd-eang, nid oes angen athrawon arnom sy'n torri cerrig neu'n dysgu mwyn gwneud bywoliaeth. Ond yn hytrach, i mi, dyna beth mae'r cwricwlwm holistig yma yng Nghymru mor bwysig. Rydyn ni yma i adeiladu eglwysi gadeiriol, ac fel addysgwyr, ein rôl ni yw chwalu'r rwystrau pwnc yma y mae'r cwricwlwm i Gymru yn ein hannog ni wneud. Mae angen i ni newid, mae angen i sicrhau bod ni'n tywys ein pobl ifanc ni ar hyd y daith yma. Diolch yn fawr i chi'n wrando, yn gobeithio chi wedi cael o leia syniadau, chydig o syniadau newydd wedyn allan o'r cyflwyniad yma. So diolch yn fawr i chi gyd.